לדוד, בשנותו את טעמו לפני אבימלך, ויגרשהו, וילך. A psalm of David, when he changed his demeanor before Abimelech, who drove him away, and he departed. אברך את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. באדוני תתהלל נפשי, ישמעו ענבים וישמחו. My soul shall glory in the Lord. The humble shall hear thereof, and be glad. גדלו לאדוני איתי, ונרוממה שמו יחדיו. O magnify the Lord with me, and let us exalt his name together. דרשתי את אדוני, וענני, ומכל מגורותי הצילני. I sought the Lord, and he answered me, and delivered me from all my fears. הביטו אליהו ונהרו, ופניהם אל יכפרו. They looked unto him and were radiant, and their faces shall never be abashed. זה עני קרא, ואדוני שמע, ומכל צרותיו הושיעו. This poor man cried, and the Lord heard, and saved him out of all his troubles. חונה מלאך אדוני סביב ליראיו, ויחלצם. The angel of the Lord encampeth round about them that fear him, and delivereth them. טעמו וראו כי טוב אדוני, אשרי הגבר יחסה בו. O consider and see that the Lord is good. Happy is the man that taketh refuge in him. יראו את אדוני קדושיו, כי אין מחסור ליראיו. O fear the Lord, ye his holy ones, for there is no want to them that fear him. כפירים רשו ורעבו, ודורשי אדוני לא יחסרו כל טוב. The young lions do lack and suffer hunger, but they that seek the Lord want not any good thing. לכו בנים שמעו לי, יראת אדוני אלמדכם. Come, ye children, hearken unto me. I will teach you the fear of the Lord. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב. Who is the man that desireth life, and loveth days, that he may see good therein? נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. Keep thy tongue from evil, and thy lips from speaking guile. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. Depart from evil, and do good. Seek peace, and pursue it. עיני אדוני אל צדיקים, ואוזניו אל שבעתם. The eyes of the Lord are toward the righteous, and his ears are open unto their cry. פני אדוני בעושי רע, להקרית מארץ זכרם. The face of the Lord is against them that do evil, to cut off the remembrance of them from the earth. צעקו ואדוני שמע, ומכל צרותם הצילם. They cried, and the Lord heard, and delivered them out of all their troubles. קרוב אדוני לנשברי לב, ואת דכאי רוח יושיע. The Lord is nigh unto them that are of a broken heart, and saveth such as are of a contrite spirit. רבות רעות צדיק, ומכולם יצילנו אדוני. Many are the ills of the righteous, but the Lord delivereth him out of them all. שומר כל עצמותיו, אחת מהנה לא נשברה. He keepeth all his bones, not one of them is broken.
תמוטט רשע רעה, ושונאי צדיק יאשמו. Evil shall kill the wicked, and they that hate the righteous shall be held guilty. פודה אדוני נפש עבדיו, ולא יאשמו כל החוסים בו. The Lord redeemeth the soul of his servants, and none of them that take refuge in him shall be desolate.